yn erbyn Tom o chweched a 2 o... Yfe blwyddyn 9 chi... Phantom Slayer? Blwyddyn 9 neu blwyddyn 8 wyt ti? Blwyddyn 9. Blwyddyn 9, dyna ni. A Charlie, fe blwyddyn... Blwyddyn 8. Blwyddyn 8, oce, great. Half that. Yep. Yeah, come on. Felly, ie, mae ambell i ymddeheiriad wedi dod o methu dod i'r sesiwn heddiw. Felly, dim ond Tom o chweched dosbarth sydd, ond ie, mae'n rhoi cyfle i ambell i person ar gyrion y carfan, cael tro a gwella a gweld os nhw'n gallu dod mewn i'r carfan. Stand. Oh, sorry. Okay. I'm in box. Gas penalty. No. Oh, We have new Norman box. yeah. Oh, that's up. Don't get in the box. Oh. Oh. Oh, not right. Fi. Felly, croeso gwsion i'r sesiwn heddiw. Fi'n gwybod, if dyna chi eisiau ni galw chi? Absolutely, yeah. O, ffantastig. Ie, croeso mawr. Yes. O'n i jyst yn dweud wrth y criw, ni'n falch iawn bod chi'n gallu dod i helpu gyda bach o hyfforddi tîmau. Mae gyda ni tîm cyflawn o blwyddyn 11, sef y tîm sy'n ennill ar hyn o bryd 2-dim. So mae nhw, wel, mae nhw wedi chwarae gyda'i gilydd ers 10 wythnos nawr, ers y dechrau. A wedyn mae aelod 147 y dydd bant, hwnna Tom, mae fe o'r chweched, a mae 2 person arall o'r chweched gyda resymau gwahanol ddim gallu dod, ond mae 2 bachgen, mae Tom, RL a Charlie Jones, maen nhw o blwyddyn 9, maen nhw ar yr un tîm a Tom am heddiw. Felly, croeso. Okay. Clever. We tried to get an out soon game now. Gas penalty. Nice. Let's go. No. Lan. Felly, ie, mae'r gobeithio, gawn ni weld sut mae fe'n mynd, ond ni'n gobeithio roi 2 tîm mewn i'r cyngrair chwaraeon ysgolion Prydain, ond ar ôl Nadolig, felly, ie, ni'n keen iawn i gael unrhyw help sy'n bosib. Gyma... Nice no. Nice. Ie. So'r tîm coch yw'r tîm ar hyn o bryd, ie? Ie, dyna ni. Mae blwyddyn 11 yw'r tîm yna. So mae pawb yma fel ymarfer yw heddiw, just y tîmau Rocket League Cymrymni. Felly, ie, ond blwyddyn 11, fi'n credu nhw yw'r un... Y 2 tîm fwy cryfach allan, y 2 sy'n mynd i cynrychioli yw blwyddyn 11 a chweched, ond mae'n cymysgedd achos os mae rai o'r chweched ddim yn gallu dod, mae cwpl o chwaraewyr reit cryf blwyddyn 9 yma sydd yn gallu llenwi mewn amdano nhw. Ti'n ei cael o Phantom? Ie. Nice.
Beth yw'r rank ti te? O'n i arfer bod un neu ddoi, wel, un bant o Grand Champ yn duos and triples. Neu beth actually di wneud e lan i Grand Champ yn ffodus. Os unrhyw fan hyn yn Grand Champ? Na, ni'n Diamond a Champ, Fi wedi basically. bod yn champ un gwaith mewn 2. O, neis. Dwi'n gweld ambell i champ skin Roma. Chwarae'n ddawr at eg. Reit, beth yw'r plan? Wara to? Be ti'n meddwl? Na i gadael I ti, be ti'n meddwl y peth gorau Ie, i wneud? Dyn ni wara to nawr, so mae'n cymryd bach amser jyst I cael gafel ar sut mae pawb o wara a beth yw'r... Ie. Ydy'r tri tîm, yr y tîm coch wedi wara ydych chi o blaen? Ie. Ie, maen Ie, nhw ie. yw'r tîm sy'n fwyaf gelled o ran tîmau, achos maen nhw Na wedi ti. bod yn gweithio a chwarae gyda'i gilydd o'r cychwyn o wythnos un. Felly ni ar y Ie, ie. degfed sesiwn, a chi'n gallu gweld hwnna yn sut maen nhw'n chwarae I gymharu. Ond, ie, a wedyn mae 147 y dydd ban chweched. Mae Harvey sydd ddim yma heddiw, mae fe'n rhan o'r tîm yna, ond fi'n credu bydde cymysgedd o chweched a blwyddyn 9 yna bydd y tîm. Ond, ie. Fab. Ydych chi wedi wara Rocket League yn gystadleuol o'r blaen? Dim ond ar gyfer y tournament. Ie, hwnna'n same I ni. So, tournament Fab. in Sports Wales yna y diwrnod Ie, o'r ie. blaen, oedd hwnna. O, reit. Ie. So, O, good. Fi wedi chwarae fy ffrindiau fi mewn like mini competition. Ie. O'n i'n meddwl I chi di... A wedyn o'n chi'n gwybod, so jyst I gael gauge, pa levels ych chi arno ar y tîm yna? Mae un yn Champ 1, os? Oh, basically, Geth, Noah, fi, ni'n Diamond players. Noah... Fi'n Diamond Tree. Hold on. Noah yn Scratch y Champ gyda pethau, fi'n Scratch y Champ gyda pethau ac Geth yn hefyd. Ni wedi gael o'r blaen, ond ni ddim yn wedi cadw fe, ti'n gwybod beth ni'n on about? Ie, Wel, y season wedi gorffen yma. Ie, na, popeth o dda, ond gafon ni'n spectate wedyn. Ie, dych chi o ar ein o to nawr, fi gael gweld bych y patrymau chi. Box, Geth? Okay. Un pwy? Chris. Nice. Sorry. Haha. Ie, Richard dwi wedi bod i'w platau a mae hwnna'n diweddar, so... Hwna'n iawn? Hwna'n good? Na, fi heb di ennill y tournament Diamond eto. Oh. Dy ddaw. O, un pwy? Anlwcus fyna. Noah, ti'n go? Yep. Mae gen ni. Yep. Nice. Geth, ti'n mynd mewn box. Oh well. Di London. Nice. Okay. Recall. Hwna nôl gath. Sef. Dwi'n mynd box? Na, nid box yn save. Okay. Yeah. Oh, fall down Howard. Anlwcus. Good touch there. Oh no. Fall down. Yn eis, ni'n ni weid na. Nice, yeah. Mae siarad mor bwysig. Gethin?
Ti'n beth, fi'n cyteimlo nhw wedi tawelu rhyw dipyn. Fi'n credu achos nes i ddweud bod rhywun sy'n dda am Rocket League. Maen nhw gyd mor distawn ar... Gallech chi ond gwylio'r hen streams a peth ac yn gallu gweld fel arfer. Ie, na, fi wedi gweld o. Ie, llon twrw o gweiddi a siarad. Weithiau ddim wastad ynglyn â'r gêm sydd ddim yn defnyddiol, ond ie. Na, hwnna just yn Josh. O ie, Josh. Mae'n mynd yn cyffroes yn dyw e O, ynglyn â... Ti fas i Rocket League. sorry. Felly, dechreuwn ni ar y kick-offs nawr, iawn, o ran... Beth yw'ch cynllun chi ar y kick-off nyn? O'r un yn mynd amdano fe'r tro neu chi moyn doi fynd amdano fe'r tro? Fel un chat an efo'r peth. Ie, so beth sy'n eisiau chi alw yn trees, a beth fi wedi gweld sy'n gweithio mae un yn amlwg yn galw i fynd am y bel. Mae un yn mynd yn dilyn yn agos iawn, jyst ar gom bod dead ball yn y canol. A mae'r trydydd wedyn, jyst yn aros nôl, yn aros am y bel a ddigwyddodd y gynnau yn bel anodd a jyst mynd straight am y goal, off kick-off ar rebound. So mae eisiau chi alw'r tri peth na ar y dechrau pwys neu beth. Right. Lot o gosach ers i ti dechrau gwylio Gwylio. Yn donio. Yri, yn good game lan nawr. Ie. So ar y kick-off Mae'n dau. Bach o stage fright fi'n credu sy'n ar rai nhw. Mae beth sy'n digwydd bod Dwi'n hwn mynd yma'n i'r cofio. Ie. Dwi'n nôl him back, box. Yndi. Dwi'n canol. Ie, dwi'n just mynd nôl. Dwi'n net. No, ti eisiau fi gael? Mae'n box os ti gael hi. Okay. Oh. Death here, offer. You're off. Nice. My guy. Oh my god. Felly, yr un beth nesaf wedi yw ar defence, a felly bod chi'n neud hwn yn barod, a mae rotation yn really bwysig. Right. Okay. So, y ffordd symlau wedi bod 1, 2, 3, mae un yn mynd straight am y bil bob tro, Okay. mae 2 yn dod ôl tu ôl, a mae 3 yn dod tu ôl hwnna mewn rhes. A os mae rhif 1 yn miso'r bil, mae rhaid i rhif 1 ddod all the way nôl i'r back, dim hawl i rhif 1 sgipo mewn a bwrw'r bil to. A rhif 2 wedyn sy'n mynd am y bil nesaf. So fel chi'n ei fod arall, gred. Ti'n gallu mynd lan fel si, gael lan. Okay. Okay. Nice. Un ti eto fan fan. Dwi fi'n mynd. Dwi'n mynd box. Cans. Ah. That's fall down, Howard. Nice. Yay. Cool. So ie, pan yn amddiffyn, o'n i bai bod gyda chi clear cut ffordd o dorri mewn i fynd ar bil. Wasta neud y 1, 2, 3 approach na, gyda rotations chi. Okay. Iawn. Mae fe'n cadw popeth yn daclus iawn. A mae pawb yn gwneud heb un o goffo siarad. Get in. Dwi'n mynd off the wall. Down. So pwy rhif 1, 2, 3 fan hyn ar chi'n gael? 2, 3. Okay. A ni, a galw achos chi'n teimlo gwech, achos felly bod gwech shot gyda'r 3 na 2 weithiau. So just galwch yn rhoi fi'n dod. Gad cael o'n. Nice. Cwm takes Ni'n it. mynd eto. Ni'n gael fel gwahoddiadau y pethau o'r athrawon ni, mae'n just pingo ar y ffôn. Da iawn. Dyna ni. OK, barod. Spectate. Right, yeah. So, y ddoi beth pwysig yna i fi yw ar y dechrau bod chi'n galw pwy sy'n mynd am beth. A bod un yn aros nôl, jyst i wneud siŵr bod chi ddim yn rhoi bant gol rhwydd ar y rebound really gwael as digwydd weithiau, lle mae Bears yn seithi nôl straight away. Mae lot o bobl. Pan ti'n dweud aros nôl, ti'n meddwl just aros yn y net tra bod y dau aros? Ie, wel,
gallwch chi drial mynd yn gloi i hold boost, ond newch siŵr bod chi'n dod straight yn ôl. Okay. Beth i fi'n dieddol o wneud yw, aros yn y net, ar eiliad mae'r bel, chi'n gwybod bod y bel na ddim yn dod straight nôl mewn i gol, chi'n mynd straight am y corner boost wedyn. Okay. So chi'n safio lot o amser ar y third man yn y bag i fynd draw i'r boosted yn ôl. Mae fwy o chance bod chi'n mynd i roi gol off gyda'r bel na jyst yn bounce o straight off y kick-off mewn i'r gol. Right. So jyst penderfynwch un pwy sy'n mynd am y bel yn amlwg mae eisiau neud ni, a wedyn os oes doi nôl, pwy sy'n dilyn y bel yn agos iawn i gael y dead ball yn y canol, a pwy sy'n aros nôl i defender'r gol. Iawn. Okay. So ti. Oh, wel, ti completely wedi ddim gwrando ar y down boost. Mae stwff fel Mae gen i... So bydwch poen Mae gen i... Oh, okay. Oh. Rhywun arall. Dwi'n mynd nôl am boost. Nice shot, Gareth. Ooh, good save. Get box. Oh. Mae gen i. Oh, sorry. Na. Yes. Oh. No, Corp run ar yna. No, just join a goal. Okay. I'm so close to stealing it. But stop him. Oh, okay. Yeah, saff. Right, dwi'n mynd nôl. Geth, hwnna di. Nice. Maybe. So mae fan hyn nawr, mae'r Phantom ar y wal. Beth Yeah. gorau Phantom ni fan nawr, ddod all the way nôl, round the back to i helpu mas yn gol. Back coach rotation though. Na ti. Dwi'n mynd i really. Okay. Gareth in. Dwi'n dod ma. Oh. Ww, arbediad. Go no, dwi'n nôl. Mae gen i... Right, rhif 2 mynd hwnna nawr. Rhif 3 mynd all y back. Yeah, so Welsh done that. No, A ni, Mae'n box. O na. nice. Dwi'n ar ochr arall. Okay. Dwi'n gael. Right, ruined them though. Oh, sorry. Oh, I was on the back and ambitious. Unwaith i chi'n gallu gwneud y rotations ma, hi mi'n meddwl amdano nhw, chi wedyn yn arbed eich hun yn rhag off o siarad eich chi gormod. Right. Os byddwch chi'n gwybod beth chi gyd yn neud. Ken. Nice. Ken. Yn canol. Yeah. Crap, missed. Aia. Mae gen i... O na. no cannon. Do you get your challenge eto? Okay. Nice. Dwi'n ti ôl ti Gareth, just mynd am e. Okay, dwi'n gael. Okay, really short. Dwi'n mynd gyda ti. Dwi'n nôl. Mae gen i. Oh, Yeah. Nice. Oh, yes. Oh, na. Scott. Oh, safe. Dwi'n gael. Mae gen i... oh, okay. Dwi'n nôl boost nhw. Ah. Dwi'n gael am yma, O, dim poeni, dwi'n gael. Yn ti eto, Phantom? Mae gen i. Dwi'n gael. Oh, sorry. Pwy sy'n gana? Good pass. Yn ffodus, fan efo rwy'n ddim na. O! Ti'n gallu? Get i'n ci. Yep. Nice. Nice. Oh. Something. Noah. Canol. Rwy'n mas. Oes i'n mynd? A trydydd peth yw speed. Mae eisiau chi gyrraedd y pêl na gynta bob tro, na mae'n anodd dweud na i ddoi dîm sy'n literally siarad erbyn i gilydd. Ond pan i chi
So yn enwedig ar lefel plat neu diamond, mae cyrraedd y bil gynta'n 50% o'r sgil. Gath, can. Oh. Canol. Gath fi nôl. A ni straight mewn. Cans. A to. Fi'n gael. Rwy'n mynd nôl. Fi'n mynd am demo, o na, mae'n banso. Mae'n probably. Gath. O'n gath? Nice gath. Oedd i ar y wild gathyn? Gathyn? Nice. Oh na. Nice Good gath. save. Come on, cans. Okay. Oh. Na, fi'n actually ddim yn dweud gyda hwnna. Nice. Okay, to there. Dwi'n meddwl neud hwnna gwaith. Dwi'n mynd box, basically. Un Rwy'n. fi. Okay. Gath. Gathyn. Rock o'r gath, nice gath. Dwi'n gael. Mae trymau atacwch chi, actually, eitha da. O ran, beth ych chi'n edrych am yw un person yn y canol, un person yn croesi mewn, a un person jyst yn ei siŵr bod dim byd yn cael ei bwrw nôl gormod. Chi'n gyffredinol yn cadw'r strwythur ni'n dda. Yr unig beth sydd angen neud gyda hwnnw yw, os mae rhywun mlaen ffrant yn miso'r bel neu yn mewn sefyllfa sydd ddim yn helpu unrhyw un, iddo nôl straight away a rhoi cyfle'r person yn y cefn i allu dod mewn a cael shot off. Ie. Gwych, na, chi'n wario dda. Felly ydy pawb yn deall y defensive rotation yna? Chi wedi chwarae fel o blaen? Ie. Ie, mae hwnna'n un pwysig. Beth am Os chi ych a chi'n- Lloyd a Phantom Slayer a beth yw e, Welsh Hugh J fe? Na Tom, sorry, fe, Tom. Tom arall. Be, ti'n siarad am fi? Ie, Ie, chi fi, di Tom. arfer gyda Harvey a y Phantom Slayer, jyst yn meddwl, ydych chi di Ie. arfer gyda'r rotation ar tri? Dim fel y tîm yna sa'n credu, ond yn y tîm yma, ar hyn o bryd ni'n neud e, ond mae hynny jyst yn rhywbeth ni angen ymarfer, ti'n Ie, credu, ie, wrth pan gwrs. fydd Harry yn dod nôl. O na, Ydy, a dyw e- Ie, sorry. Mi wei, dyw e ddim yn exact science chwaith o ran, mae game Rocket League mor wyllt. Gall unrhyw beth ddigwydd, na gyd yw hwnna Country team yn fath o guideline yna fe. Rwy'n mynd i'r chwyth. Gwych, oce. Dwi'n mynd i elf ddau, gwych. Oce. Fi fi'n dod til ti, Phantom. I'r chwith. Mae gen i. Okay. Rwy'n nôl. Anwgys. Gathyn! Wow, Cans. beth sy'n digwydd? Cymryd boost nhw. Dwi'n mynd i gael boost. So. Does dim ganddyn nhw Dwi'n boost. backposting ti o Walshy. O, O, hello. So fel an ar galw pwy oedd yn gael oedd yn eitha bwysig. Oedd ddim lot o bwysau ymlaen fyna, digwydd bod ar y tîm Oh, coch. no. Dwi'n yn nôl. Na, mae'n cael bod na, o. Oh, unlucky. Noa! Gathyn! Right, shot. oh, Mae'n iawn, yeah. mae'n iawn, mae'n iawn. Oh, oce. O, na. Mae'n ddim good. Dwi'n mynd chwyth. A chi gyd fel sy'n bod chi'n double jump o, eitha da, yn i chi? Ar y teg. Reit, pwy sy'n y canol gyda ti nawr? O, mae Tom, Charlie wyt ti neud, yna? okay. Charlie, sorry, Ie. Charlie. Oh, Charlie Welsh, ti'n nid Tom.
ti... O, mae di dweud mae angen mynd off ti'n credu yn y Discord. O A jyst wneud y na! fo. No! Mae'n Oh, parbenni. gosh, sôn am cyfathrebu. Ie. Ydy yn cael mic? Dwi'n clywed e dweud un gair. Oh dear. No! Right, okay, Tom, wyt ti'n gallu neidio mewn? Yes. Oh, sorry guys. Oh, Yeah. get it. Yes. Diolch. Right, bydd rhaid ni ailadrodd hynny i rhywun sydd angen mynd off. Achos weithiau chi yn, falle bod rhywbeth yn digwydd a, tiod, mae'r we yn mynd off. Ond, ie, tegwch, naeth e roi neges ar, ond naeth e ddim siarad ar y chat. Ar ôl i ddweud gadael. Ie. Bach o rybydd yn neis i'r pobl arall eich tîm. Tom, wyt ti mewn nawr? Ie, mae'n mewn. Yeah, Good. Cofio'r Tom, digon o cyfathrebu a Phantom Slayer So God a Owen Tom. Tom arall, okay? Just digon o siarad a... Mynd am hwnna Tom. Hyd yn oed os chi ddim yn siŵr o rhywbeth, mae'n gwell siarad a dweud hynny na just aros yn ddistaw, achos mae cyfle yma nawr gyda gwsion i byddai'n gallu esbonio wedyn os oes unrhyw beth chi ddim quite yn siŵr o. Neu, tiod, aelod arall o'r tîm hefyd. Yeah, definitely. Ah. A cofiwch, do'n anamal iawn bod ateb cywir yn Rocket League, achos mae gyd yn dibynnu ar y sefyllfa ar y pryd. Nice touch. Neis. That's that. Nice no. Pass. Cool dda. Ddim cael yr boost. Dwi'n mynd i ddyn. Oh. Oh. Phantom. Bodoli. Oh, get it. O, Phantom, ti di just stopio chwarae, ti? Ti dal yna? Na. Na, glitch in the Matrix. O, oedd mam jyst eisiau siarad efo fi. Okay. Great. Oh. Just bydd chi A methu pryd mae wneud mam hwn yn siarad i fi, fi angen edrych cystadlaethau. ato hi. Go iawn, bydd rhaid ni sbonio i teulu. Ond fi'n deall, dim ymarfer yw e, a mae pethau yn digwydd. Jyst i ni gael gwybod bod, ie, mae'n gwahanol. Pan Milano. byddwch chi yn cystadleuaeth go iawn. Ken? Ond ie, Get. chi methu... Os oedd braidd yn ymwneud i siarad y mam. Angen... Go on, gwybod ble oedd y remote. Lot o pwyntiau yn gallu colli ffordd. Cael. Nice. Neis da. Get in your box. I know. Neis Phantom. Ie, cross. Pas da fyna. Nice. I'm Forrest. Get no IT. Pop fe high, pop fe eco. Neis do. Rhaid miwn yn gloi, pwy rhaid sy'n miwn meca fyna. Oh, na. Turning on. Dwi'n cael. Cael lan yma. Ken hwn ti. Body. Yn gyffredinol, yr un tip cyffredinol bas ni'n rhoi yw pidwch bod ofon just double jumpo a mynd am beth a'ch yn gynnar. Right. Mae lot o fe amser chi'n hesitate am bathu hwyr erbyn bod chi'n jumpo lan. Mae bron yn werth just mynd amdani yn gloi. Dwi'n mewn box. Oh, no. Dwi'n stalled him. Yes, good pass. Nice. Nice get. Mae Loco'n cheto, yna fe, gyda'r skin coch e. Mae'n edrych fel y tîm arall. Let me know. Clear river. Nice. Ken. Yn oce.
Give him that. Game that o. Wait, just un eiliad. Bydd am... Mae dyn ni 46 eiliad, 45 eiliad. Gobeithio mae'n meddwl cwbl eiliadau yn lle munud fe. Ond na, mae hwnna'n ffynnu pan mae just AFK y fe a chi fel, oce. Ni jyst yn aros yma. Yn wedig yn y gêm yma, achos mae mor gyflym a chi angen cyfathrebu dda trwy fe gyd, felly mae yna bron 5 pwynt. Wel, mae'n... Os. Yeah. Connie. Phantom nôl yr e. Join the match, dy beth. Dyna ni te. Felly, yn y gêm ma, ewch amdani a neidiwch am bethach yn gloiach na beth bysych chi fel arfer rhan. Rwy'n dilyn. Yeah. Rwy'n heal. Mae'n gen i boost. So mae doi chi lan ar wal fan'na nawr, so doi. Monkey. I fi. Bye. Neis. Pwy sydd yna'n gloi? Hwnna mewn. Diolch am y tip. Na ni, na beth ni'n sôn am. Mae'n hurricane cael pili pala. Yeah, extra glide. Mynd lan yn gynnar am bethau. Rwy'n mynd... Tom, Right, get Karen. shot on. Carame. Worst case scenario bod chi'n cael 15 yr awyr. Right. Yn half nhw'n Okay. hynny, so... So straight away nawr mae honna yn y box fwy. Rwy'n all mynd lan nawr, a bysa honna mewn. God. Go on. There you go. Eto. Fi'n mynd nôl. Shot. Dwi'n backwards. Rwy'n mynd eto. Fi'n well. O na. Double. Okay. Tom, bwym o hwnna lawr. No. Rwy'n gallu mynd nôl. Iawn. Okay. Nice. Okay. Neis, anffodus, rheolaeth dda fyna. O, fyna nawr, pwy bynnag oedd y coch fyna, jyst mynd amdani. Mae rhywun Right. ti'n gwybod ti yn gallu mopo lan os i ti'n miso. Gen i? Okay. Yn amlwg, mae galw last man yn Canol? bwysig iawn. Yeah, Cos os mae chi yw'r person ola yna, Just missed. mae'r sefyllfa bach yn wahanol. Gen i dim Canol ond. eto. Nice. I fi. Rwy'n fi eto. Yni, Dadaw. yni, miwn amdano fe, rhywun tu ôl coch nawr. Yni, Tom yn box. ond lwcus. Siwr, ffric o fe. 3, 2, no, you got me. O, ond lwcus. Rhywun yn y canol nawr gyda coch. Nice. And lwcus, good save. Gethin, wyt ti yn chwarae? Troi os ti eisiau counter. Loco Gato Pepe wedi just mynd yn hollol... O, mae yn ydy. O, na, mae'n sefyll yna. Nice guy. Bach o break, o'n i bysau I fi? brifo. Okay. No, i fi lan yma. Miwn am bil, o, lwcus. Nice. We go. Gen i. Dim troi. Rwy'n canol. O. O na. And lwcus fyna. Dwi'n lan y field now. Oh, sorry. Dim American football yw hwn. Right, ti gallu mynd Phantom. Ie. Ydy, mae fe lot gwell, wel, lot haws yw ar y Rocket League yn dod o tu ôl y bil. Am ond am. A gen i. Kind of redirects yna though. 6 players. Odi, os chi'n gallu redirecto, yeah, Yeah. great. O gael. A gen i. Save. Lan, dwi'n mynd box. Challenger. Nice save.
Ken's around the box. Oh shoot. Yeah. Good Oedd goal. hwnna'n mynd yn waed edrych. I fel nôl ar y replay. Na Na, fi. oedd ddim yn mewn. Oedd ddim yn mewn. Well, I Oh. put him on something. Okay. Dwi'n mynd I dilyn ti. I'r chwith. Okay. Hang on. Redirect. Oh, sorry Tom. Ys gyda coch fyna. Challenge. Oh god. Na ni. Dylan ti. Good task bydd yn canol fyna. Ariani. O Tom. Rai, pwy bynnag oedd Go on, Gath. coch. Ah, Ken. Yn box i fe. Coch. Pwy bynnag oedd y D coch fyna. Rotator nôl oedd eisiau neud fyna. Yn gloi. Neu, Dwi'n stop fe. Dad. Yeah, Ken, ti'n boost off Oh, fi. sorry. save. Get. Go on, get. Nice. Ti'n gallu mynd lan god? Oh, okay. Good. That's so annoying. Oh, yeah, nice, cool. Good. Oh, save. I'm red, so what do you think? I'm not going to Yes, go good match. red. I'm red. Nice get. Oh god, dwi'n mewn y canol popper. I'm getting here a bit. Go on, get. Guys. Oh, you know, Pwy sy'n sorry. herio ar y coch. Canol. Yeah, Ah, I don't know who they are. Atha. got boost. Yes, yes, yes! Tri eiliad I fynd. Oh, Ken's edrych. Iawn. Dwi'n gael nhw. Donkey. Yeah. O, pwy sy'n mynd? Yes. Game dda arall. Aw, ar y dda iawn ar y tig. Ie. Ydych chi wedi cael friendly to yn erbyn game gyfeill car erbyn rhywun? Na, ar wahân i'r... ar wahân i'r tournament yna, na, sy'n ni wedi cael game cyfeillgar, ond... falle dyna yw'r cam nesa cyn dechrau'r cyngrair, yw falle trefnu un cyn doleg gyda un o'r colega. Fi'n gwybod mae Slayer John, bydd e'n hapus i falle... Sa'n gwybod faint o tîmau sydd gyda Merthyr, falle bydd e gyda tîm neu... Dyna'r peth yw, jyst i gael y profiad na'r pwysau na o gêm, a fe'n wahanol iawn i ymarfer, dwi'n tybio. Odi, yn wahanol iawn. Chi'n mynd fod yn miso pethau chi wedi miso blaen yn y gêm. Beth arall sydd hefyd yn dda iawn ys i chi yn chwarae gyda'ch gilydd yn amser spa chi yw y tournaments sydd ar y tournament system newydd sydd ar Rocket League i hunan. Right. Mae'r rheini yn rhyw yn eitha da ar ydw ni wedi mwynhau chwarae yn dyn nhw yn ddiweddar. A maen nhw yn rhoi rhyw fath o bit of tension bod colli yn golygu bod chi mas o'r tournament math o feel iddo fe. Point system yn good. Wel, falle mae hwnna'n syniad o fewn ein sesiynau ar gyfer yr wythnosau nesa yw i falle edrych ar hynny a falle wneud tournament o fewn yr amser, yr awr a hanner yma. Lle chi drial yn sicr. Mae un am 4 os tournament. Oes e? falle. Ocê. Pedwar. Wel, gallwn ni trio fe hefyd te. Ond byddech chi'n dilyn un tîm... Wel, gallwn ni just swapio o... neu gallwn ni dechrau gyda un tîm am fel y bit cynta, wedyn swapio yr tîm arall cael chance, a wedyn gall y tîm arall bod yn ymarfer gyda'i gilydd offline, tiod, fel off y stream, fel bethau. Werth i chi drial... Ie, werth i chi drial achos... Cent canol. Yn amlwg yn bydd un tîm yn aros mewn y llall aros mas. Oes, ie. Mae'n anabygol iawn bydd.
un tîm Dim byd yn gwell llwyddo i na'r llwytho mewn i'r fel y tournament. pwysau na fi. Ie, ydy. Mae yna broblem gyda ti fed o ran bod y servers yn eitha gwael i Ie. bod y tournament yn lladw lan yn Galed eitha i gwael. actually llwytho mewn Oh i'r no. Dwi'n mynd i'r ddi. So ie, y gêm gyfeillgar yn erbyn coleg arall fysa'r syniad gorau ydy, yn sicr. Ok. Ti Phantom. O falle neu... No. Neud Sound cwbl o ymoliadau gyda... Achos mae rai... Wel dyna'r pwynt nawr, achos ni'n chwarae ar lein, dys dim ots, jyst bod nhw'n hapus a... i drefn... So ni'n gorfod teithio unrhyw le gyda y fath e-sports o fe, felly... Ie, gyda'n diddorol i... O, na. cysylltu, achos mae cwbl o tîmau cryf yn yr ardal, mae Cross Keys Kings, Nice. mae... Oh my god! Dwi'n rhoi'r spectator yn siarad gymaint. Mae... Pwy ar sydd gen i? Oh my god! Go no. Oh my god! Oh my god! Pa'n y byd oedd yn gweud i? Dwi ddim yn gwybod. Oh my god! O bydd yn dangos fan hyn. Wel, dim ond... Efe Tom, ti sy'n gweiddi? Ie. Go on, Gath. Nah, Dad! O, Dad, oce. Yeah! Oce. Oh dear. Yeah, so Cross Keys Kings, a mae yna... Mae un yn Glynebwy, dwi'n credu. Go, Gath. A... Coleg Gwent. O na, nhw yw. Wedyn Merthyr Abertawe, mae gyda nhw'r Goody Who's. Oes. Felly, ie, oedd y blwyddyn 11 wedi curo ail tîm nhw yn y tournament eSports Wales, felly fi'n credu o ran lefelau, falle bydd hwnna'n... Phantom, beth sy'n digwydd gyda dy fai, Mike, ti? Swnio fel rhywbeth yn crafu bwrdd dyn neu rhywbeth. Oh dear. O, mae wedi stopio hwnna. Sorry, Gath. Ddau fod hwnna. Ie. O'r tîm, o'r teg, mae pawb o wan yn dda gyda chili. Cyflymu pethau lan yw'r cam nesaf nawr. O. O, hello. Sorry, bud. Shot. Fi sy'n watch yn wir. Ano. Mae'n neud i yma. Okay. O, wel e. Neis. Nice go. Pwy roedd Oh my yma? god. Down yn box. Yn box. Oh, wow. Nice. Dwi'n mynd am y Brazil. Gwysion, Ie, beth yw... Mynd. Ti'n gwybod fel y set, efe gorau o tri, beth yw'r... beth sydd yn arferol pam maen nhw'n cystadlu yn yr thing... beth yw e? Y gorau y tri yw e fel arfer. Oce. Wedyn... Ond mae pob tournament yn amrywio yn... Ie. Wel, y gorau o tri oedd e gyda tournament eSports Wales, felly... O'n i jyst yn wondro, ydy'r set-up yn eitha tebyg o ran chwarae friendlies y gêm y cyfeillgar? Mae lan i chi, really. Y pwynt o chwarae friendly, I guess, yw ymarfer, felly falle fysach chi'n yn chwarae bach fwy, felly yr un strwythyr jyst fwy o gemau, so y gorau dri, cyntau ddau, math o beth. A wedyn chwarae hwnna to, jyst rhag on bod un tîm yn mynd yn ennill tri o'r bron, math o beth o wedyn, bod e ddim yn mynd yn gysylltiaeth. Beth sy'n digwydd? The Reed!
Epic. Epic. Fe fydd rhaid i fi fynd mewn 7 munud. Iawn, cool. Alright, great. Basa fe'n... Mae'n iawn, basa fe'n da... O, hello. Cer mas, Adam? Dweud ti? Anwchus bag. Aros yn canol. Wapo mas mewn ceiling shots. Yeah. Some flip resets. Ah, Oh, fi'n mynd i'n so. Can diolch. No. Ken. What? Hang on, fi'n angen boost. Fi'n mynd i freestyle now. Hang on, acno for it. Nah. Alright, Gav, come on, go to your nest. pwy sy'n teal? O, bron. Kenny. Boys, you're now backward. Okay. Pinch. Neis. Phantom, wyt ti'n goalkeeper neu? Danny, dyn ni'n glai. Go, go, go. So beth o'n... Alla'r pwynt ola cyn mynd i'n gadael yw defnyddio lle y car. Oh, Ken's a cramp. Ken. Okay. Y cadw bwrw'r bel i fanne lle mae ddim neb i gael na. Fe fel a nawr o 2 berson lawr y wing. Oh, yep, cool. No one. Box! Come on. Go on, guys. Go on, guys. Oh, come on. Yes. Nice guy. Oh, okay. Oh. Felly, cyn i fi fynd i jyst yn ôl dros hwnna, mae rotations y defence na yn sicr yn rhywbeth i ymarfer, achos mae fe eitha, dim bod yn rhwydd, ond mae fe lot yn symlach na attacking rotations. O ran attack, cyrraedd y bel gyntaf o'r nod. Ond yn defence, mae dyn nhw fel 1, 2, 3 a cyfathrebu yn golygu bydd hi'n anodd iawn sgorio yn erbyn chi. A mae hwnnw bron yn bwysicach weithio na sgor o gol. So na'r un peth bas ni'n dweud wrth chi weithio arno yn ystod wythnos gyda chili yw neu siŵr bod chi'n galw'r 1, 2, 3 nawr bod chi yn gol. A os ych chi yn teimlo bod chi'n mynd i gyrraedd y bel gyntaf, jyst galwch chi gall. Sy'n golygu bod chi'n cyto rotation. Sa'n os chi'n gyfarwydd gyda hwnna. Diolch. Reit. Yn iawn, gyda fe chi wrth un ar e, chi waren dda iawn o'r thig. Diolch, Rwsion. Diolch. Mae wedi bod yn ffantastig gael chi rhoi lot o tips gwahanol i gweithio a gobeithio cael chi yn y dyfodol agos. Mae'n werth lot i'r tîm. Jyst i gallu rhoi'r sylfaenau cryf yna i gweithio ar a gallu mynd a gobeithio gallu ni gael cwpl o gêm y cyfeillgar a chi wastad gwahoddiad mawr i bod yma pob tro. Mi gwybod mae gwaith a mae'r amseroedd yn gallu bod yn anodd, ond unrhyw amser chi ar gael a byddwn ni wrth ein boddau cael chi, achos fi'n gweld yr buddion a chi'n gallu gweld oedd y gemau'n agos iawn a oedd hwnna achos o'ch chi y cylchdroadau neu rotations yna, mae'n ei gymaint o wahaniaeth. Ie, odi. A tyd hyd yn oed weithiau pan maen nhw'n bethach, mae pawb yn gwybod yn barod, dyw galw defensive rotation a egluro beth yw e ddim yn beth groundbreaking, ond mae jyst cadarnhau bod chi'n neud rhywbeth yn iawn weithiau yn da hefyd. Reit. Diolch, boi. Diolch fawr iawn i chi. Diolch i chi to. Ta-ra. Pob hwyl. Ta-ra.
Wel, dyna ni. Beth chi'n meddwl o'r syniad o treialu y tournament? Neu ydych chi'n credu mae hwnna'n rhywbeth i wneud yn amser eich hunain gyda'ch gilydd? Beth yw'ch profiad chi o Mae'n syniad dda, ond online mae dwi'n meddwl bydd yn gweithio fel... Ie, mae'n anodd iawn i cael mewn. Ie, oce, digon teg. So nawn ni cadw at fformat yma, ond be na i wneud yw os chi'n teimlo yn barod a fi'n credu bydd o fydd i chi gyd i gael yr bach o gemau cyfeillgar yn erbyn colegau eraill. So gallai cysylltu gyda rai nhw. Fi'n gwybod mae rai nhw, maen nhw'n cystadlu fel arfer ar dydd Merchers. So falle bydd dydd Llun yn okay o ran trefnu'r sesiwn gyda nhw. Ond, ie, bych chi lan am hynny? Ie. Great, okay. Gyda nhw'n defnyddio hwnna. Ie, okay. Mae'n rhaid jyst cofio nawr beth oedd Gwsion di sôn am ynglyn â'r holl tips gwahanol. Trio cadw a ddim slipio nôl, dyna'r peth anodd. O, Kath yn mynd am redirect. Ie. Tom chweched, chi'n gallu sbonio popeth i Harvey wythnos nesaf? Ie. Bydd just am y tips ni wedi Ie. Na, just wel, paid phoeni, achos dwi ddim wedi trefnu unrhyw gêm y cyfeillgar neu unrhyw beth eto, felly just ynglyn â'r tips a popeth mae Gwsion di dweud a falle mae'n swnio'n eitha, tiod, amlwg ar ôl i rywun esbonio, ond dwi ddim wastad yn rhywbeth, tiod, mae'n anoddach i wneud na gwneud y peth yma, felly... Doomsday dish. Now I can. We go. Yep. How we doing? Oh yeah, we can. You know how to can. Push it on. Let's see. Oh, Kenzie. Yes! Yes! That's that. For 90. Yep. Dwi'n mynd am Ymarfer now. Is there anyone in hoffi minnow kick-ups anyway? 5,000. Dyna mynd i ti. So, Okay. Oh, ET Phantom. mess up. Oh, nah. Alter. ET Phantom. You're off on. Box. Oh, okay. Yeah. Milan. Okay. Think I can win Phantom Station. Box. Oh, Yeah. okay. Nice, Noah. Scuff. Monkey. Get in. I'm going to move. So, Tom Tiang engineer here, Carty. Oh, some people thinking Jordan all around her. Right, Tom- ti ddim yn ysbrydoli eich ci chwaraewr trwy sas. An over Yw positive. gair. How many Tom them and Gary or couple? But I'm depressed now. Mae'n ffeindio yn anodd I gyrru. Bach am I heb di pass o driving license ben on Legoland.
fi'n credu y gêm nesa, be hoffwn ni'n neud yw swapio pethau o gwmpas just tipyn bach, just i gweld os chi'n gallu cadw'r un strwythyr o ran cyfathrebu a yr 1, 2, 3 tiod cylchdroi, ond gyda chwaraewyr gwahanol. Achos ar funud mae pawb, fi'n gwybod mae tîm blwyddyn 11 wedi bod o flaen am ychydig nawr, ond fi'n credu bydd yn handi, mae pawb wedi mynd yn dawel, a falle chi bach yn blynedig, ond just i gallu profi bod pwy sydd wedi bod yn kind of deall beth mae Gwsian wedi dweud heddiw. Oce. O, hwnna fi. No. Nice go. Bam. Edric yn yma, Edric yma. Bang. Nice. Edric, bang. Edric dal. Bang. Bang. Oedd un yna. Dyw hwnna ddim yn rotate, hwnna'n goalkeeping. Fi ddim yn gallu cofio'r ffaith bod Gwydro wedi dweud mae angen goalkeeper. Beast pawb lan. Sôn yma. Nice get. Hang on, Edric. Okay, Noah. What I mean? In our all car. Okay. Let's go then. Oh no. Right, gêm nesa mewn munud. Hoffwn ni i Noah mynd swapio gyda Phantom. Okay. Can do hwnna fi. Achos mae'n posibiliad. Mae pethau'n digwydd, falle bydd rhaid ni wneud bach o newidiadau os mae rhywun yn sal neu rhywun methu wneud diwrnod arbennig. So mae'n bwysig bod y 6 o'ch chi'n gallu gyd chwarae yn yr un tîm a'ch gilydd, gwybod yr un systemau, gallu cyfathrebu gyda'ch gilydd, a yn cyfforddus. Wait, ydy Harvey ddim dod yn mwy? Neu? Bydd e'n dod, mae jyst wedi addurnau coed yn y doleg heddiw, ond bydd e'n dod. A falle Lloyd hyd yn oed, ond Lloyd hyd yn oed, dyna dylen ni galw fe. Lloyd hyd yn oed. Falle. Ond, gawn ni weld. Gas canol. Canol. Diolch. Eisiau chi cyfathrebu just yr un peth, bod falle chi ar tîm gyda pobl chi ddim fel arfer chwarae, mae rhaid chi dod i'r arfer a siarad cyfathrebu. Gan cyrra lan. Ydyw e. Right, so Noah, ti'n iawn swapio gyda Phantom. Gawn ni weld sut mae hwnna'n effeithio pethau. I gwella pethau falle. Pa tîm yn ni eisiau te? Cwm neu Rhymni? O, penderfyniad mawr. Ie. Dwi'n mynd chwyth. Yep. Dwi'n gothio i fani. Kennedy. Phantom. Death. V. Never mind, Phantom. Now V. Sorry. Magani. Cyfathrebu da, Mackenzie. Cyn canol. Just angen gweddill y tîm i siarad hefyd. Canol. Magani. Yma na adeg allai chi ddim angen a chi gyd yn neud eich Nice. Nice, guys. Mackenzie! Do you gweld nothing?
He's bad. Oh. Tapio. Yeah, with. Yeah. Dwi'n gael. Diolch am y stew. Yr un tîm. Right. Trying to cancel. Beth ti'n gallu cael drwy fan? Tom, ti gyda mic ti, y Tom arall, Tom RL, chi gyda mic ymlaen? Yeah. Cofio i Phantom siarad, tap. oce? Okay. Digon o siarad, Dwi'n cael. esbonio, achos mae'ch tîm ddim yn gwybod beth chi'n neud weithiau, os chi ddim yn cyfathrebu a siarad gyda chi gilydd. Dyna ni pwyntiau cynnar i... Ddim cynnar, ond pwyntiau gyntaf i... Local Gato. Sef Gethin. Okay. Dwi'n dod lan, ar y canol. Canol? On this fast. Oh, sorry. Okay. Nah, no, stay for Un ti god, un ti god. Criminal. One Phantom, you mind? Oh, pinch. Nice guy. Like that. Done in TS station, okay. Anything? Nice. Ah, I'm gonna. Go and get, Inchi. Okay. Dwi jyst yn wyndro, os oes modd, os chi'n creu dau cyfrif Maybe. Okay, Lumet. Epic Games, oes modd dangos doi game Rocket League ar yr un pryd, side by side. Bydd hwnna'n clas, bydd e. Fi ddim wedi gweld cael ei wneud llawer neu o gwbl. Achos gallwn ni gael doi tîm, doi yn chwarae'r un pryd, a fel doi sgrin ar y stream gyda'r doi tîmoedd. Sorry, can you split Aye. screen on and close to being gwybod? O na, ddim yn yr actual game, fi'n sôn am Streamlabs, y stream setup Oh. neu unrhyw beth. Achos fi'n credu... Ond y cwestiwn yw, that's bro. falle bydd rhaid Oh, cael yeah, doi... nice. Andy? Ie, fi ddim yn credu, achos dim ond un game Rocket League yw e, sut wyt ti'n mynd i gallu bod mewn doi game yr un pryd? Unless ti'n cael... Na, be byddwn ni'n neud yw, byddwn ni'n cael chweched dosbarth i streamo i cyfrif Twitch yn chwarae. A wedyn gemau fideo bydd blwyddyn 11 a blwyddyn 9. Tiod, pan fi'n dweud hwnna, fi jyst yn dweud tîm 1 a tîm 2. Ie, nawn ni wneud e fel wnaethon ni yn y tournament diwetha fi'n credu. Sgweithiodd hwnna'n oce. Un ti god. Nice. Dal un ti. Canol? Herman? Eto? Oh, so good. Again, Okay. Mae fan'na. Nice. Nice shot. Fi'n mynd am hyn. Yeah, canol. See? We're dealing. Nice take. Mae gen i. Yes! Ooh. Nice. Gyflymach. Ken. So beth oedd Gwjon yn dweud ynglyn â really mynd am rhywbeth a paid dod dal nôl. Oedd e jyst yn gyflymach i'r bêl. Phantom. Nes eisiau chwarae yn gyflymach. Ie. Yn lle meddwl am gwneud rhywbeth. Na, dyna fe. Jyst chwarae'n gyflymach a mynd amdano fe a peidio a Oh, dal one shot. nôl. Nice. Nice one. Come back. Hwnna'n fault fi. Okay, you're tied now. That's not bad. So. Mhm. Get in, team in. Yep. Un ti god? Okay. Okay.
On the inbound. Nice. Against Canal. Give me Yeah. another well. Panel and barrel. Nice. Phantom, box it. Okay, it's just a kid brother. Oh, Ham. Give me another. Middle. Oh, Phantom, land on. Nice. Yep, Yeah, doing that. Nice guy. I go. We know. Header. we're getting. Oh, no, no. Oh, Right. Oh no. Oh, sorry. That was shocking. I'm ass. Oh. Go on, into Alright, Karama. Please. Oh, no. There. Oh no, pink green dark cry. Nice. Oh no. Carolina. Go. Nah. Touchdown. Nice. Whoa, nice shot. Nice shot. Game gwych. The comeback. Come back. Fi'n credu Ni pedwar tri. oedd hwnna'n gêm gwerth trio eto. I'r ddoi tîm. Felly, ie, nawn ni gael ail Un adrodd y eiliad. gêm yna. Right. Barod. Ble my god, Tom, what do you mean? Fi'n dod nôl nawr. Alright. Well. Ble di Tom wedi mynd? O, mae'n dod yn ôl, mae wedi dweud. Ie, fi'n dod nôl nawr. Dyna fe. Right, dwi'n mynd. Ie, ddim mynd i'r chwith te. Mae gen i hyn. No, do make quick. Pam ti'n swap y tîm? Oh, Ooh. nice. Oh, close. anlygys. Building good pass. Dwi'n mynd box. Oh, what a whiff. Dyna fe. Dim yn amyn. Nice. Coming off. Tom, Ah. anlygys. I fi eto. Oh. Wow. Sorry, Dau roll o 3D. chi'n ymladd eich gilydd fyna. Dwi'n siŵr o'ch chi a fi. Mae rhywun angen rhywun lan. Ie. Nice. Ac eto. Oh, Nice, nice. Noah. Beth am i Pass gwych hefyd, Tom. Oh, nice. Hyfryd. Right. Mynd. Oh, Tom, ti wedi gadael. Oh, Phantom. Nice Phantom.
Okay. Oh, baby. Nice. And then got boost. Unlucky. Being careful. Phantom needs you. Okay. Oh. Ah. Oh. That's good. Broadcast. I don't love being a rock without bleach. Huh? Nice. That's nice. Hon yn normal. Oh, whoa. Oh, cymryd e mas. Wow. Nice shot, Gareth. Deal. Ie, nath y ffrwydrad helpu tipyn bach yma hefyd. Right, ni nawr same places ni tro diwethaf, so... Wait. Oh. Ble mae'r trydydd person? Fi'n dod I o'n just ddim yn y game. Phantom Oh. fel ti di aros nôl. Dim pwynt gael y system What? 1, 2, 3. Heads up would have been nice. Gen i hyn. Alright, No, now I ddim know. Phantom, sorry, fi'n beio... Person mae'n I hywir. am very confused ever repeating that truth. Yeah, Tim and Rotator told you ball chaser. Oh, boy. Yeah, I've been hoping for this. Na, Yeah, mae'n stop. gwell os ni'n Stop. cadw at y cynllun Phantom, neu ti'n Wait, a gadw ti'n mynd tîm chi diamond? lawr. Stop. Achos y holl pwynt o hwn yw bod chi'n dysgu sut i chwarae fel tîm, a bod chi'n gallu ffitio yn tîm pa bynnag cyfuniad o chwaraewyr sydd. So os chi ddim yn chwarae, mae'n anodd iawn i pobl eraill gwybod Nice. Oh, get. beth sy'n digwydd. Come on, Phantom. Thanks, Tito. Nice. Good. Nice shot. Nice shot. Okay. Boss man. Oh no, Phantom. Come on, prove it. On top. Come Oh, on, sorry. let's get. Right, Johnny? Yeah. One of you. Nice. Right, deal. Phantom don't know. You know, you see anybody or a while. You and True across the Hello. line. Nine. Ooh. Alright, guys. Channel. Right, deal. Okay. Nice. Right, man. Right, deal. Moving. Ooh, close. 80 goal. Trio at Camel, yeah. Right, deal. Carolina at top. I'm going on the top. Oh, no. Maybe. We're running Oh. Ruin. Ah, the boost. Lucky scared. Oh, Yes. goal, Nice. gweithio. Nice. No, no, no. Iawn. Chance. Good. Oh, okay. Ysgu amdano fe, dyna sy'n bwysig. Oh, nice. Mae gêm, mae dal ymlaen, nhw'n 2 gol. Yep. Mynd â fe mewn i amser ychwanegol. Come on, Phantom. No, ddim gallu.
Un boi troi. Fi'n mynd lan nhw. O, free shot. Ah, baby. Nice. In case shot, Un ti god. Come down a bit, God. Mae gen i. Whoa. Da chi. Yn blin. Un ti eto gofyn. Whoa, okay. Sheesh! Da iawn. Dim jyst Yeah, gofyn. dwi'n neud hwnna. Canfyrdd, ti'n geisio? Ie god. Dyna lle ti'n mynd lan yn gyflym ac ti'n meddwl. Beth mae'n sôn am. Ie, jyst bod yn fwy ymysodol, agresif, ti'n jyst mynd amdani. A os chi'n methu, ond o leia chi'n agosach at bwrw'r bêl. Siwr cael yn y canol. Nice one. O na, tel mi mewn, o na, gfada! Nice. Overhead kick. Oh, O'i finger fi'n slipio. Oh, wronga. Dim crosses fe, ti'n gwneud it trwy'r amser banto. Ti'n dod o'r pel think ar fi'n slipio. draws y gol. Just rhoi it like dros ben, neu just ddim mynd ar draws y gol. Dwi'n gallu blin o popeth fan o Phantom. Kind of canol. Ken's canol. Nah. Nah. Chance. Dribble. Oh, I love it. Right, ar gyfer y gêm ola nawr, ar gyfer y sesiwn, hoffwn ni swapio y tîmau unwaith eto a cael God Tom swapio gyda Phantom Slayer. Oh no, actually, na, neud yn fwy diddorol. Eto, a swapio God... I've got a Gethin. Swapio Mackenzie gyda swapio Mackenzie gyda Tom Chweched. Okay. Okay, so ni'n mynd I cael God, Tom Chweched a Noah. Oh, na, sorry, fi just, Mackenzie, sorry. Tom, sorry. God, Tom, Mackenzie a Noah yn erbyn y gweddill. Go on, Gens. Oh, let's go Noah. God, Tom, Mackenzie a Noah yn erbyn Lloyd, Dwi'n gael Tom. Gethin Dwi'n cael. Okay. a... Pwy ar sydd? Ma'n Phantom mynd, Slayer. jyst bwyta Dwi'n allan meddwl. i. Dyna ni, Phantom Slayer. Okay. Ready, yep. Ti'n Cool. gwybod pa flavour fy hufen iawn? Hamburger. Nah, right. Na. Sy'n Game crowd. Dwi'n olaf paid meddwl, sbwylio fe gyda sorry. gifyn iho. Right. Okay. Gens, canol. Ti'n am fi? Pam fi yn y Ie. game? Yeah. Sian ag Dwi'n meddwl rydyn ti'n chwarae hyn. Game olaf. Dim I fod. Okay, whoa. Ti really ddim eisiau fi ar eich tîm. Right. Beth sy'n digwydd? Right, pam... Na, ti'n o Lucky Charm ni. Spectate, sorry. Pawb. Right, person arall mynd ar... Sorry am hwnna. Pan dwi'n cyrmas. No. Gethin. Right, chi gyd Lle lan mewn. o'na. Nice touch. Diolch yn fawr iawn. Great pass. Ken. Yeah. Alright. Da iawn, Na, ni Phantom. just creu'r game yn mwy diddorol I ti guys. Easy. Okay, os ni'n eisiau gol, ni just gofio clicker button. Dwi'n mynd I dde. Fi'n mynd yn araf. Canol. Oh, no, is he? Oh, dim man. Dwi'n mynd foul post. Fake, Ken. Yeah. Tom. Oh no. You just work it O, easier to fi di rhoi high five I ti.
Tom, crap with the pill. Video high five with little pug man. I mean penguin. Hug. Penguin. And Parkis. Right. Nah, Bessie- mine 100% little penguin. Right, Bessie. Oh, Darken. Kill on the camera. Sheesh! Inti? Yes. Oh, Right, Jenny. okay. Okay, back at them. Tom. Down Tom. Inti at the fountain. Yes. Again. Yeah. Nice. Ah, Noah, box, Yes, sir. cross. Nah. Oh, no. Oh, Perfect, Evid. nice oh, down. savage. Phantoms in cancer. Can't. Wel, Mackenzie, y ti'n meddwl Na. fi oedd y enforcer fanna, ond Yeah. True kill on the camera. ochr Nice. anghywir o... No. Do you get your challenger? Oh, Okay, sure. you go. So Maybe, maybe. DT had you, Mackenzie. Sorry. Marvel. Kendra Lan. Oh, ho, ho. Oh, One of these. man, squire. Got Tom in there. Down Nice. Tom. Cymryd un am y Valid. tîm. That's right. For the boys. Oh, na. Come here, Mackenzie. You're already bleeding out. Nice. Oh, sorry. Can. Yn y box. Oh, hold on, sorry. wait, Hey. I'm down. Good job, Marina New. Oh, Haha. pointy. Cool. Calculated. Can't. Dim lan I'm gonna ar. boost. Quick. Na, fi'n canolbwyntio fy hufen ia. Phantom Canal. Oh, okay. Oh. Ww, oedd o'n hesgyd Jesus. mawr fanna. Go again. Oedd hwnna fwy fel clearance na Again. pass. Oh, dear. Yeah. Oh, Rhymni clearing goal quick. Ie, 1 munud 38 ar ôl. Nice. A bydd Nice. ni tan ni gorffen y sesiwn. Just tan y diwedd y gêm yma. I can't. Yeah, no, you know. Yeah, they can't even boost. Oh. Oh, ni gael y manager. Mi ddim yn gallu sgorio yma. Na, mae'n bit fi wedi meddwl. Go on, can't. Okay. Ie, just gael fi. Empty. Okay, Canol? Canol. Mam. Canol. We're on a Welsh live Oh, streaming. can't. Ie, dwi'n trio. Oh, good touch. Oh, Yeah. God, Tom, oedd hwnna'n wych. Nice. Right o'r Tom, Kevin, fel, God. ah, go on then. Boom. Ble dath hwnna o, waw. Ni ddim wedi gweld ti'n sgorio fel na am ychydig. Come on, Tom, ni angen Doi, mwy nhw. doi. Okay. Wedi just ennill. Yeah. Please no. Ma'n Go Phantom Canal. Bartom, os ti'n brewer pil nesaf, ti'n arogli. On that. Yes, Kevin. Yes. Mae'n rhaid ni gweld y replay o hwnna, oedd hwnna'n hilarious. No, Oh Kevin. no. Just Rhaid fi styling. gweld yna, Mackenzie. Style point. Gethin. Styling. Hwnna un ar gyfer y blooper reel fi'n credu, o'r diwedd y tymor. Inti Phantom. Oh, dian. Okay. Yeah. Ooh, Noah. Ah, we're just creep where. Whoa, not mine. Go on, guys. Gethin. The pass. Get him out. Oh, Phantom. beep.
Yeah, thanks. Geiliad i dod mewn I amser ychwanegol. Oh, no. No, Right, okay. Go on. There we go. 0 second run. 0 second run. Scourge you Rogley, Scourge you Rogley. Yes! Nice. Overtime, Ken. Oh, wow. Overtime. Oh, Nice God. one, Doro. Perfect pass. O'n I ddim yn disgwyl hwnna. Da iawn Noah, oedd y pass yna yn perffaith. Yn anffodus Ie, i'r tîm yn ie. cywir, ond... Oedd yna'n tîm Noah. A fi'n mynd lan yn araf. Dim Good yn good good. kick off for me, yeah. Kick off goal, kick off goal, kick off goal. Yeah, yeah. Oh, go on, go, Tom. Go on, Tom. Oh, no. Canol, Ken? Yeah. You go. Ah, we did. Nice stuff. No, no. Go on, Noah. Phantom. Go Phantom. Yeah. Indeed. Nice, Ken. Allan, maybe. Right, y Oh, dych finesse, chi finesse, really finesse, mynd am finesse. yr Oh, un Finesse. LeBron. Oedd hwnna'n anffodus. Y mistake oedd pan oedd Logato, Pepe a Yes. Phantom wedi mynd am yr un pêl a doi o chi wedi methu fe. Anffodus bechyn. Oedd hwnna'n game epic a Game da. da iawn chi wythnos yma. Lot I cymryd mewn gyda'r holl tips gan Gwjon. A felly na I weld chi rhywun pryd wythnos nesa. A nawn ni swapio'r gemau o gwmpas o ran y chwaraewyr, achos fi yn credu mae rhaid I chi dysgu'r system yma o 1, 2, 3 a cylchdroi. Phantom, mae rhaid I chi wneud bach o waith catref a dod i'r arfer gyda'r system, oce? Right, dwi'n mynd I anfon fideo i'r Discord God, Ken. amdano... Oh, na. Paid. Beth yr un gyda Gethin yn colli... Oh, na, fi'n just Na. Na, mae'n, actual fel tutorial neu ar O, rhywbeth. tutorial, sut i o, wneud good, cylchdroi. achos o'n i'n meid, bydd hwnna'n recast, Mae'n os ti'n danfon dangos ni. e highlights Diolch. o hwnna. Oce, ie, bydd hwnna'n gret. Unrhyw pethau chi gallu rannu ar Discord, y chat fyna sydd yn gwneud gyda fel tips a tutorials, mae hwnna'n ffantastig. Iawn, diolch yn fawr, gweld chi gyd wythnos nesaf. Pob hwyl, ta